Good morning, everyone. Welcome to Nagamis News. Notun khobor to apni khan logoti loi kina aise. Government primary school yang kaokon to Mon district ase itu kitu bosti manukhan bra tai khan lagi thaga nimite government middle school te upgrade kori dishe ko kina khobor tu junai di ase. Sources hisab te khobor tu janiba ase government primary school yang kao Mon district te thaga itu kitu locals khan bra meeting korgena itu school ke government primary school bra government middle school te upgrade kori dishe inka khobor pa ase. Khobor ni ka pa ase bosti manukhan bra tu tai khan laga zarurat thaga tu department of school education khan ke bar repeatedly tai khan tu school to upgrade kor dibe ko kina mang kor thakshi ko she holbi government pra tai khan laga kotha no huna nimite tai khan tu itia student khan tu primary level par hoi kina pure korbole jaga no thaka nimite itu itia class 6 tu tai khan nije tai khan upgrade kor dishe ko na khobor pa ase. School ke upgrade korbo nimite meeting to November 23 te meeting korishe ko ase aro itu meeting to Yankao Village Council, Yankao Student Union, Yankao Changlu Village Council, Young Student Union aro dosra local community group tai kan aikena meeting to korishe aro meeting te tai kan fesla korishe ahasal bra to class 6 to kholgena run korbole itu fesla loishe ko ase. Press release to Yankao Village Council kan pra dishe aro tai kan laga hesab te Yankao Village Council pra ekta graduate teacher ke recruitment to korbo koise salary tai kan pra dibo. Young Village Council tai kan pra ekta primary teacher ke hire korbo koise aro Yankao Changlu tai kan pra ekta classroom to construction korbo aro bupai konya kuntu teacher ase tai pra aro ekta primary teacher to anigena itu class 6 to run korbo ase koina khobor tu junai di ase. SKK khan bra successful candidate aro toppers khan ke felicitate korshi koina khobor du junai di ase. Sumi ki phimi ka kuluta khan bra felicitation program to Saturday te Western Sumi ho kiche kia village te organize korsha aro itu program te tai khan bra Sumi tribe pra kun khan competitive examination te pass hoikina ase aro board exam te top korkina ase itu khan ke honor korsha aro felicitate korshi ko ase. Even te 40 successful candidate aikina represent korshe itu khan tu competitive examination te pass kora khan high school living certificate aro higher secondary school living certificate te top kora khan ase gushe. Special guest commissioner and secretary law and justice y chiketo sema taibra aigna speech to dishe aro taibra gushe kun khan bra top korkena aro kun khan bra pass hoikena ase itu khan tai khan tu itia tai khan laga life te notun kadam tu suro hoise itu laga achievement laga congrats su tai khan ke dishe ko ase. East Dimapur Town Council kanto rasta laga kam tu suru koribole ase itu nimite directive issue kori di ase. East Dimapur Town Council kan bra information to di ase rasta laga kam tu Purana Bazar Police Point bra logina Dhansiri Bridge itu supermarket jai thaka junction itu November 23 rati pra suru korkina kam tu suru koribole ase kushi itu laga oporte EDTC kan bra information pathai di ase. Information hisab te inka di ase kam tu rati para korbole ase koise aro itu to rati 8 baji para logina phizur 6 baji tak itu bitorte korbole ase koise itu nimite residents osorte thaka manukhan aro gari itu rasta de ja khan ke kam korbole samay di gena thaka itu bitorte tu itu rasta te aha jano korbo nimite junai di ase koina khobor du di ase. Nagaland te doctor no thaki kena patient aro doctor ratio tu bishi alarm te uthi ase koina doctors ka to pura junaise. Nagaland in Service Doctor Association kanto Saturday te night to research chomogeti mate annual conference to Kurushe aro doctors kato sema MLA type speech datam de type kushe Nagaland to doctor aro patient laga ratio to bishi alarming de ase kushe. Nagaland state laga ratio hesab te ekta doctor te 4056 patient itu ula ase kushe. Doctors kato bra kushe bishi sal bra Department of Health and Family Welfare tai kan bra bi kushes karase health care aro facility ke upgrade korbole aro doctors kan tu bishi anigena patient kan ke bahal bra sabole aro itu rasta tu upgrade korbole koshish korase holibi nopar gena ase gushe aro itia tu bishi alarming ti uthi ase gushe doctor bra itu bi junaise itia health care laga rasta de facility kan upgrade korbole aro doctor kan specially district hospitals kan de upgrade korbole itia ekdum zarurat ase gushe taibar ko hesab te ekta district hospital te 100 beds takshe gole at least 29 doctors to thakibo lage goise itu nimite taibar itu bi junaise doctors kan laga itia service rule te change korbo lage aro pay scale tai kan laga itu bi bharabo lage koina itu kan laga opor te bi kotha junaise doctors ka to bra itu junaise rio para government lead kor thaka it laga opor te dangor asha tu ase kuise health care facility kan ke opportunity to ani dibo aro medical sector te bahal din tu ani dibo inka bhapna ase koina khobor tu junai di ase.
Assam laga bypoll election de BJP aro tai laga LE khan par 5ta seat bi jitishe koi kena khobor de junai de ase. Sources hisab te khobor de jonibo ase Bharatiya Janata Party aro tai laga LE khan par Assam laga bypoll 5ta constituency de kora itu tu November 23 te tai khan par itu 5ta seat bi jiti kena history tu banaise inika ko ase. 5টা constituency tai khan bar jita sob dangor margin pra jitishe ko ase jun today dholai te BJP laga Nihar Ranjan Das tai pra jitishe ko ase CD constituency de United People's Party Liberal itu BJP laga LA pra jitishe ko ase Bogi Gao te BJP laga candidate pra jitishe ko ase Bihali itu te bi BJP candidate Diganta Gotwal tai pra jitishe aro 50,000 margin pra jitishe ko ase aro BJP laga Diplu Ranjan Sharma tai pra Samaguri constituency 26,200 voters pra jitishe koi kena khobor de junai dia ase. Chaul laga quality to check korbo nimite FCI khan pra 8ta member laga team to form korise koi kena khobor de junai dia ase. Sources hisab te khobor de janiba ase newspapers khan de Punjab pra Nagaland Karnataka aro Arunachal Pradesh de rice supply kor thaka itu quality to bishi biya hoi kena thaka itu laga khobor ulap chete itia Food Corporation of India tai khan pra 8ta member team to form korse aro itu khan pra Punjab laga chawal khan ke test korbole ase aro quality to check korbole ase koina khobor juna ase khobor hisab te enika janiba ase itia tai khan pra check korbole thaka tu Punjab pra itu 3ta state te supply kor thaka itu godam khan sab tu check korbole ase tai khan laga quality check korbole ase aro itu chawal khan ti Kira khan to humai gena ase na nai itu khan sob bahal bra sabole ase aro itu khan sab chede supply nimide order ti issue korbole ase goishe order laga hisab te 8ta member team thakibo jun today 3ta officer thakibo goishe aro itu officers khan to Punjab laga gadam kun tu Badal Dala Kathapura Firozpur Kapurthala Firozpur Moga Naba aro Sangrur itu khan de gadam ase itu khan de sob tai khan bra first check korba aro check korgena report diap chete itu tu 3ta state test supply nimide pathabo koigena khobor junai dia ase North Korea khan bra 10,000 soldiers khan to Russia te pathaise itlaga badlite Russia pra jangli janwar bear lion itu khan North Korea ke dishe koigena khobor junai ase Sources hisab te khobor di du janiba ase North Korea bra tai khan laga 10,000 soldier to Russia ke Ukraine logode larai korbo nimite madot te pathaise itu laga return de Russia khan bra tai khan ke respect aro honor kora laga hisab pra 70 wild animal jangli janwar khan to packing korgena cargo bra North Korea te pathaise inika khobor pa ase khobor hisab te African lion 2ta brown bear aro yak 5ta cocktails 25 peasant aro 40 murdering duck itu khan sob tu North Korea laga Pyongyang zote pathaise inika ko ase Russia par kile itu jangli janwar khan itu pathaise kushi kole tu itu khan to Russia laga traditional te tai khan tu respect care aro support itu kora laga ekta matlab ase gina joniba ase খবর ডিমান্ডি শেষ করেছে জলদি নতুন খবর লাগনা আপডেট করব কোনবা মনে চ্যানেল নতুন সাইট একশো কল টু সাবস্ক্রাইব করে দিবি ফিজুর সাম আপনি লগদে খবর আই থাকিব